Der Tante Lenche ihren Garde von Hanns Glückstein. Die Tante Lenche hot am Haus en Garde, so gemietlich. An Quetsche un an Äppelcher tun sich die Kinner gietlich. Uf Beete un Rosettelcher sin 100.000 Blumme. Die strecke so vergniecht die Kepp, wann als die Kleene kummen. Am Bach, vun Rewe ganz umrankt, do steht e Laub im Eckel. Des Gardeheisel, ganz vun Grie, des is e schä Versteckel. En bunt gedeckte Kaffeetisch steht drin im kiele Schatte. Gemolte Tässelcher sin druf un gfüllte Kucheplatte. Un sitzt e junges Pärle drin, in frohem Glick genieße, dann steht diskret die Tante uf un tut ihr Blumme gieße.